Pier en Marike sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt de yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Dat ha ik dien. Hey pake, Pier syn heit hat in ûngelok hân. No ja, in ûngelok. Hy is fallen. Zo, fallen. En, en is dat raar beteard? Hy sit no mei in dikke knibbel. Mar it giet wol wer oer. It wie eins in bytsje ús skuld. Wat no? Ha jim him stroffelje litten? Hy stroffele oer in tou dat wy yn 'e tún spand hienen. Ja, en dat tou, dat wie ús telefoan. Pier syn heit hie sels sein dat wy dat sa dwaan moasten. Ja, en, en dus hiene wy dat dien. Dus as ik it goed begryp, wie it jim heit syn eigen skuld. Dat docht my tinken oan it ferhaal fan dy kikkert. Ferhaal? Wat foar ferhaal is dat dan, pake? No, dat is wat in frjemd ferhaal fan in kikkert en in earrebarre. In earrebarre? Wat is dat no wer? Ja, jim sizze oaiefaar, tink. Hoe sil ik no in ferhaal fertelle as jim my net iens fersteane? Ah, toe pake. Fertelle. Wy ferstean it wol. Wy wolle it ferhaal no ek hearre. No, foarút dan mar wer. Gean der mar efkes goed foar sitten. Sa't ik al sei, it giet oer in kikkert en in earrebarre. In oaiefaar fret de kikkerts oars op, tocht ik. Wat seist? Uh, uh, sorry, in earrebarre. Ja, in earrebarre mei wol in kikkertsje. Mar dizze wie al sêd. Hy hie al safolle kikkerts hân. Hy hoegde net mear. Mar goed, dy earrebarre stie noch wat te slomjen by de sleat, wat wat te bekommen fan al dat iten. En doe seach er noch in moai eksimplaar omhippen. Oeh, dy sjocht der oars wol lekker út. Oh, mar ik bin propsêd. Ik leau, ik lit him mar gewurde. Hy knikte freonlik nei de kikkert en rôp. Oh, wês mar net bang, hear, ik doch dy neat. Ik ha hjoed mear as genôch hân. De kikkert bleau sitten en sei. Dus do litst my mei rêst? No, eh, as my dan dochs net opytste, dan kinne wy wol eefkes in pyp fol prate. Oh, dat is goed. Ik ha de tiid wol. Kin ûndertusken it iten wat besakje. Hm. Sa rekken se oan 'e praat. De kikkert sei. As it aanst winter wurdt, krûp ik de modder yn. Op dy manier kom ik sliependewei de kâlde tiid troch. En ik ha nergens gjin lêst fan. De earrebarre seach de kikkert ris oan en skodholle. Oeh, no dat liket my neat. Dan is it ommers krekt as bisto dea. Do hast neat gjin lêst, seist? Mar do hast ek like min wille. Want do, do leist dêr mar. Dan haw ik it folle moaier. Ik gean lekker nei it waarme suden en dêr libje ik der fleurich op los. En ik genietsje dêr gewoan de hiele winter lang. Hmm. Och hear, nei it waarme suden. Dat liket my ek wol wat. Soe ik net mei kinne? De earrebarre moast der even oer neitinke. Mar doe knikte er en sei. Hmm. Ja, it soe kinne. Dan dogge we it sa. Ik sykje in stevich stokje. Dat hâld ik yn 'e poat. Dêr kin ik wol mei fleane. En do krigest de oare ein fan it stokje yn 'e bek. Mar eh, dan moatst dy fansels wol de bek hâlde. De kikkert betocht him net lang. Ik gean derfoar. Machtich liket my dat. En eh, ik kin my de bek wol hâlde, hear. In stevich stokje wie gau fûn dat se koenen fuort ôfsette. It gie foar wûnder. De kikkert sweefde moai mei ûnder de earrebarre, de kaken stiif om it stokje. Nei in skoftsje fleagen se boppe in stêd. Se wienen net sa botte heech dat de minsken seagen it spul oerkommen. No, Rôp in âld wyfke. Moatte jim dêr no ris yn 'e loft sjen? Is it net in mirakel? Wa soe dat no útfûn ha? Dat ha ik dien! En mei foel er te pletter. Oh, wat sneu. Ja, eigen skuld. Dikke bult. Sa is it mar krekt. Dat kinst ek tsjin jim heit wol sizze, Pier. Eigen skuld, dikke knibbel. Ja.